Merhaba Ömer. Geliyor Gökçe. Beni ye. Seni yesin mi? Geliyor. Kaç. Bak şimdi bak. Hop döktü. Eyvah ayıcık da düştü Ömer. Hadi ayıcığı bir daha gel bindir. Vay baksana nasıl gidiyor. Nerede benim? Hadi ayıcığı bindir gezdir. Anne, ben bunu yapıyorum. Bak. Halis de böyle olsun. Evet. Halis de böyle yaptı. Ayıcığı da bindir. Hoppala ayıcık sen de gel. Halis'le birlikte gezin. Bak. Hadi bakalım sür bunları. Sen de motorunda sür onları. Geldim. Hoppa. Ay gitmiyor bu. Gitmiyor ya. İleri yap. İkisini de ileri yap gitsin hadi. Aa, çok güzel. Geziyor dönüyor bak. Bakalım bak şöyle. Evet öyle süreceksin. Gitmiyor. Bak böyle ikisini de ileriye basacağız. Bunu da bas. Bak biraz çevirelim böyle. Hop dönüyor. Şimdi ileri yap. Aferin gidiyor. Gitmedi. Sür. İleri yap. Aa bak gördün Ne mü? yapıyor bu kedi? Kepçe ayıcığı gezdiriyor. Hı. Ne yapacak kedi? Ayıcığı gezdirecek. Ta yaptı. Döktün Ömer. Düşürdün. Bir daha kaldır kepçeyi. Bir daha kaldır. Hoppa ben koyayım şimdi içine bekle. Evet. Döktün. Benim. Bir daha kaldır koyalım içine. Aslan no. Bu benim. Sana yok bu bana lan. Ben bunu değiştireyim. Olamaz. Kaza yaptın Ömer. Niye? Bak kepçenin ışığı yanıyor. Anne. Efendim. Yangın söndüreceğim. Eyvah. İtfaiye mi getireceksin? Anne ben su getireyim söndürsün. Hadi itfaiyeyi getir koş. İtfaiyeyi getir. Kepçede yangın çıkmış. Çabuk Ömer yetiş. Çabuk yangın çıkmış burada. Ayıcıkları kurtaralım. Eyvah itfaiye geldi. Çabuk söndür. Şşş. Söndür. Sönmedi hala. Çabuk. Evet. Geçti. Alkış. Bir daha mı? Hadi bir daha. Bir daha yangın çıktı Ömer. Toz bir daha kaza oldu. İtfaiye yetişsin çabuk. Niye? Kepçe yanıyor. Çabuk yetiş itfaiye yandı. Niye benim hepsini? Koş kurtar çabuk. Dur. Ben su getireyim sana. İtfaiyeyi getir çabuk. Ben su getireceğim sadece. Tamam mı? Tamam koş getir. Tamam mı? İtfaiye arabası geliyor. Söndürmeye geliyor Ömer Halis. İtfaiyeci amca yetiş. Aa küçük itfaiye arabası da geldi. Çabuk söndürsün kepçeyi. Söndürüyorum. Söndürdü. Kapat. Oley. Bir daha yapacağım. Bir daha. Bir daha mı? Dur bunu yakını getirelim. İtfaiyeci arabalar günü kurtardı. Oley yaşasın. Kepçe artık üzülür ama bence çarpmayalım. Anne üzülmez. Üzülmez mi? Bir daha. Bir daha tost yap. Oo bir daha çarptı Ömer. Ömer Halis yetiş kurtar.
İtfaiyeciyi götür. Çabuk. Nani. Nani burada mı arabaların? Ne getirmeye gittin bakayım? Çabuk getir, kurtar arabayı, yetiş Ömer. Çabuk Halis, çabuk. Bu kuması. Kumla mı söndürecekmiş o da? Bunu havaya kaldır. Dur bakalım nasıl kalkacak. Artık kum atıyor. Kum mu doldurdu ona? Hoppa. Dur. Oo, bir sürü kum da olur. Dökelim mi? Anne dökme. Dökmesin, tamam. Ben alayım. Ben dökeyim. Anne atma. Tamam, dur. Anne olmuyor bu. Niye olmuyorsun? Olmuyor. Seni yaramaz araba. Doldur hadi. Olmuyor bu. Hoppa. Ben dökeceğim. Şöyle düzelteyim. Düzeltin. Vay. Havaya döküyor. Havaya kaldı. Oo, çok güzel sürüyorsun sen Ömer ya. Bir daha dökeyim. Nani geri. Olamaz. Eyvah, yine kaza oldu. Beni niye yanıyor? Koş, bununla söndür böyle. Koş. Niye yanıyor? Koş, yetiş itfaiyeci amca, yetiş. Geliyor. Çabuk söndür. Anne ben yalnız söndürüyorum. Tamam. Anne bir daha git. Biz bunu buraya koy. Ay ayağım düştü. Çabuk yetiş, çabuk yangını söndür. Ben geliyorum sekileniyor oradan. Ağlamaz ama bir daha çarptın. Çok büyük yangın çıktı şimdi. Çabuk söndür, çabuk. Kurtar arabayı. Bir şey sıktı. Evet, bir sürü çıktı. Kurtar arabayı. Çabuk gel, itfaiyeci amcalarla kurtar. Anne. Şununla gelelim böyle. Nani. Abi nani. Söndür. Sekileniyor oradan. Hadi. Alkış. Bravo Ömer Halis'e.